Tere kõigile, kes te vaatate keskkonnanädalat ja kes te loodetavasti olete ka keskkonnasõbrad ja looduse armastajad. Täna teeme pikema intervjuu Tallinna Loomaaia Vasse direktori Tiit Maraniga. Saame teada, et kaugküte on ka keskkonnasäästlik ning uurime, kuidas oleme varustatud joogiveega ning et Tallinn kandideerib jälle rohelise pealinna tiitlile. Alustame sellest, et Eesti Loomakaitse Selts ootab inimeste arvamusi aasta kõige loomasõbralikuma ja vaenulikuma teokohta 2016. aastal. See konkurss kutsub aastale tagasi vaatama ning kaasa mõtlema, millised loomadega seotud juhtumid on meid südamlikult liigutanud või hingepõhjani šokeerinud. Lugusid oodatakse e-posti aadressile 2016@loomakaitse.ee või Eesti Loomakaitse Seltsi kodulehele kuni 30. novembrini. Esimesest kuni 31. detsembrini saab iga üks samal veebiaadressil hääletada enim saadetud lugude seast kõige loomasõbralikuma ja vaenulikuma teo poolt. Jaanuari alguses kuulutab Eestimaa Loomakaitse Selts välja kaks enim hääli saanud lugu. Tallinna Loomaaia uueks direktoriks valiti zooloog Tiit Maran. Ta töötab loomaaias alates 1983. aastast, algul vanem teadurina ning 1997. aastast teadussekretärina ning teadusliku liigikaitse labori juhatajana. Ta lõpetas aastal 1983 Tartu riikliku ülikooli. Zooloogina on Tiit Maran uurinud peaasjalikult Euroopa naaritsa bioloogiat. Tulimegi siia Tallinna loomaaeda, et veidikene juttu puhuda uue loomaaia direktoriga. Teie olete eluaeg praktiliselt võib öelda, olete olnud looduse ja loomade keskel. Kas see on lapsepõlve unistus saada loomaaia direktoriks? Ei, tegelikult ei ole see absoluutselt isegi mitte unistuse poole. Et peaks tunnistama, et selle aasta alguses ma ei arvanud, et ma leian ennast nüüd sügisel või talve pool otsa sellises positsioonis, kui ma praegu olen. Et mõneti oli see, rada läks lihtsalt niimoodi, ütleme nii. No loomaed ei ole ju teile sugugi võõrast, olete siin töötanud väga pikka aega juba. Jaa, esimene kord ma tulin loomaeda 83. aastal, 10. oktoobril, siis kui ma Tartu Ülikoolist oma diplomi kätte sain. Ja siis esimest korda nii juurde vanem teadurina, et ma olen erinevates positsioonides, olen natuke erinevaid töid teinud, aga alati on see töö olnud seotud nagu loodushoiu, looduskaitsega, loomadega loomulikult loomaaias, nii et kuidagi ma olen jäänud siia asutusse lihtsalt. Asjad on nii kujunenud. Tuleb tunnistada, et viimased aastad on siin päris edukalt seda arendustööd tehtud. Et mis nagu teie visioon on, kuhu edasi minna? Nüüd ongi niimoodi, et ma ütlesin, et ma olen meeskonnatöö tegija. Mul on omad mõtted, aga ma ei arva, et minu omad mõtted peaksid olema need, mis hakkavad prevaleerima loomaaias. Ma pean üheks kõige olulisemaks tegevuseks on järgmisel aastal alustada arengukava koostamist, kust me panemegi paika selle, et mille jaoks me see Tallinna loomaaed on, mis on tema põhiline missioon, mida ta taotleb, milliseks ta tahab kujuneda, millist rolli ta tahab omada, ütleme, Eesti kultuurimaastikul, rahvusvahelises kontekstis. See on päris suur töö. Kas seda siis ei ole praegu olemas? Meil on niimoodi, et eelmine arengukava oli, aga sellel on nagu otsad kokku tõmmatud ja ma ei tea, kas sattusid need asjad õieti kokku, et nüüd ma siis pean hakkama seda uut arengukava selle korraldamist eest vedama. Mõningad mõtted teil ju ikka on? Kindlasti on. Ma pean väga oluliseks kindlasti seda, et loomaaed oleks loodushoiuasutus, haridusasutus, ka teadusasutus. Ja sinna juurde siis kindlasti nüüd ei jää välja kindlasti see, mis on inimestele ka oluline, et on üks äge koht, kus nädalavahetustele tulla. See kindlasti jääb alles kõik, aga ma nimetaks seda meelelahutuspoolt selliseks, et ta peab olema, ütlema hariv meelelahutus, et seal on kuskil alati mingi sõnum, mingisugune teadmine inimestele, mis on oluline selleks, et nad suudaksid suhestuda oma vahel teissuguse eluvormiga ja maailmaga üldiselt saab seda samamoodi. Praegu on osad loomad väga kitsastes tingimustes elavad. Kas me saame nende heaks midagi teha, et me ei peaks käima sellise tundega, et vaesekene, et sa nii väikses puuris peab elama? No siin on mitu erinevat aspekti. Loomulikult on see, et meil on mineviku taak. Väiksed puurid suures osas on mineviku taak.
nii puurid endana kui ka mõttena, mida me oleme kandnud. Ja seda me kindlasti saame parandada, aga see kõik võtab aega. Aga teine pool on muidugi, et kui me vaatame loomi, siis on nagu kaks poolt. On see, kus inimene näeb looma sellises keskkonnas, mis tal on tõeliselt meeldiv. Ja teine pool on muidugi see, et kuidas loom ennast sellest tunneb. Ja need kaks asja alati ei pruugi kokku sattuda, et siin tekib nagu teaduse küsimus, et kuidas me suudame mõõta looma heaolu, mis on päris keeruline küsimus. Aga nende asjadega me peame tegelema ja loomulikult ma usun, et me saame päris palju ära teha, et neid mineviku taakasid oleks meil vähem. Alati on ka selline mingisugune unistus, et mida ma saaksin näiteks looduse või loomade heaks nagu ära teha. On midagi sellist? See on selline väga isiklik küsimus. Seda peab inimene oma seest selgeks tegema. Aga mis minu arust on üks oluline sõnum, on et mitte ükski direktor ei tee looma. Et loomaed on kollektiivne tegevus, see on see, mida teeme meie siin koostöös oma meeskonnaga. Aga see on ka suurel määral see, mida meie elanikud nii Tallinnas kui ka väljaspool Tallinnat tahavad, et milliseks see loomaed kujuneb. Et see on väga oluline, et kui me tunneme, et see peab olema meelelahutusasutus, siis loomaja seest on teda väga raske teha millekski muuks. Et see on ikkagi see, et kuskil peab olema see inimeste enda soov näha seda asutust mingis visioonis, mingisuguses olulises rollis. Ja kui inimesed seda kannavad ja seda annavad ka edasi, ütleme, poliitilistele otsustajatele, otsustamise töö on alati väga raske töö, eks ju, et siis on ka meil lihtsam muutuseid teha. Kuidas te hindate praegu Eesti loodusega keskkonda ja loodushoidu? Kas me teeme õigesti kõik? See on väga keeruline küsimus. On see, et ma usun, et me oleme paljusid asju hakanud paremini tegema, aga kuskilt otsast mul on suur mure alati, sest et see majandusmudel, millesse me oleme sisse läinud, see mõtlemine, millesse on sisse läinud, toob kangesti sagedasti juurde sellise loodushoiu idee marginaliseerumise ja võõrandumise inimestest. See on ka küsimus kogukonnast ja kogukonna suhtumisest oma enda isikliku ümbrusse ja selle väärtustamisest. Ja kuskil siin on ka selline nähe nagu loodushoiu administreerumise elitariseerumine, et käsud tulevad väga kaugelt, asjadevad inimestel aru saamatuks. Ja see on murekoht, et mu arust siin on väga-väga palju meil vaja mõelda, et kuidas see asi peab olema. Ja see ei ole ainult loodushoiu teema, et see jõuab otsuse otsaga välja ka paraku sellisesse kultuurivaldkonda, sest midagi ei ole teha. See kultuur, mis meil siin oli, sai tekkida sellises looduskeskkonnas, nagu ta on. Ta ei saanud tekkida Brasiilias, ta ei saanud tekkida Alaskal, ta sai tekkida ainult siin. Ja kui me ei suuda mõtestada endale meie looduskeskkonna sisulist väärtust, siis meil saab olema oma kultuuri jalaluidmisega väga suuri probleeme. Tallinna linnavalitsuse korraldusega otsustati kandideerida taas Euroopa rohelise pealinna tiitlile, mida annab välja Euroopa komisjon. Konkursil hinnatakse linnade panust keskkonna parandamiseks, milleks on muuhulgas parkide ja muude rohe- ja puhkealade rajamine ja laiendamine, säästliku liikumisvõimaluste juurutamine ja palju muid keskkonnasõbralike tegevusi. Tallinna keskkonnastrateegia aastani 2030 seadis eesmärgiks saavutada Euroopa rohelise pealinna tiitel aastaks 2018. Ent see eesmärk ei paraku saavutamata. Võitjaks kuulutati Hollandi linn nimi Eegen. Euroopa rohelise pealinna tiitlit annab välja Euroopa komisjon. Võitja selgub järgmise aasta suve alguses. Viimasel ajal räägitakse Eestis, Saksamaal ja ilmselt ka teistes Euroopa Liidu riikides üsna sageli kõrgendatud vajadusest valmistuda hädaolukordadeks. Seetõttu tundub olevat õige aeg uurida, kuidas oleme Eestis varustatud näiteks joogiveega. Sellest, kust vesi tuleb ja missugune on selle kvaliteet, räägib Juhan Aare. ÜRO ekspertid hinnangul võib inimkond kõigest 13 aasta pärast seista silmitsi katastroofilise veepuudusega.
Juba praegu ei ole 11%-l maakera elanikkonnast ligipääsu puhtale veele. Aastaks 2030 muutub kõik kordades karmemaks. Joogivett jätkub vähem kui poolele inimkonnast. Suurem osa, üle 80% eestimaalasi, joob erineva pärituluga kraanivett. Pole mingi saladus, et kraanivesi joogiveena paljudele ei meeldi. Järgnevatel slaididel näete, missugune oli ühe Eesti kaitsejõudude väeosa kasarmus kraanidesse suunatava joogivee filtri sisemuse mikrobioloogiline portree aasta tagasi, septembris 2015. Niisugusest hernesuppi meenutuvast filtrist läbi tulnud vett joonud kaitseväelased kurtsid halba enesetunnet ja kõhuvalusid. Vana tuntud tõsiasi on see, et halva kvaliteediga joogivesi võib ka kõige parema kaitseväelase muuta kiiresti võitlusvõimetuks. Minu selja taga stuudios on näha pilt, mis kujutab endast Tallinna ühe linnaosa kraanivee mikrobioloogilist portreed. Kui seda portreed tähelepanelikult vaadata, siis tekib õige mitu küsimust. Mida see kõik tähendab, mida me peaksime sellest arvama ja nii edasi ja nii edasi. Et nendele ja paljudele teistele küsimustele kas või pisutki vastata, palusin täna stuudiosse Tallinna Tehnikaülikooli Meresüsteemide instituudi teaduri Kai Künnis-Perese. Tere tulemast. Tere. Aasta tagasi, sügisel 2015, toimus Tallinna Tehnikaülikoolis üks niisugune teadlaste ja praktikute kohtumine, kus te ka esinesite ja rääkisite just sellest, et missugune see kraanivesi meil sageli on ja mida teha, mida on võimalik teha selleks, et see kraanivesi läheks paremaks. Paljud arvavad, et tuleb kasutada filtreid. Mis te arvate? Mina esimest korda sellise üritusel esinesin ja ettekandega näitasin neid pilte, mis praegu meie laual on ja mingil määral ka taustal. See tõttu, et on ilmnenud, et inimesed hea ostlikult pannes endale veesüsteemi filtri ja eeldavad, et vesi läheb nüüd paremaks, aga see alati niimoodi ei juhtu. Oletame näiteks, et mingisuguse kraani või muu vajaliku koha oleme leidnud, kuhu panna see veefilter. Mis siis tegelikult juhtuma hakkab, kui vesi sellest filtrist, näiteks kraanivesi hakkab läbi voolama? See oleneb kindlasti sellest, milline vesi tee kraani tuleb. Ja suur vahe on, kas vesi võetakse puurkaevust või vesi võetakse näiteks Ülemiste järvest. Ütleme, et võetakse Ülemiste järvest, et on pinnaveest tehtud joogivesi. Pinnavee puhul on see eeldus, et kuna pinnavees on üldse bakterid rohkem ja kogu elu rohkem kui põhjavees, siis ka peale puhastamist on siiski bakterifoon pinnavees suurem kui põhjavees. Ja see tähendab seda, et kui me paneme selle filtri vahere sinna, siis kõik see, mis on jäänud veel sinna vette, koguneb meie filtrisse. Ja filtris ta kontsentreerub ja hakkab pikkamisi lagunema. Selle laguneva materjali peal uuesti hakkad need bakterid, kas ka on see filtrisse jäänud uuesti ja paljunema. Nii et lõpuks koguneb meil siin üsna palju uusi baktereid. Need tekib niisugune bakterite koloonia sinna filtrisse? Jah, võiski öelda, mitte just kui koloonia, pigem niisugune kommunikatsioon neil. Mõnus elukeskkond. Meil on siin laua peal niisugune poster, mis on pärit sügisest 2015, kui Kai esines Tehnikaülikoolis ettekandega. Missugused olid teie järeldused ja soovitused, lähtudes sellest, et niimoodi lihtsalt filtri veele ettepanemisest eriti palju kasu ei ole? See üritus minul oli väga oluline, kuna neid pilte
veest enne filtrit ja pärast filtrit ja joogivee allikast olen ma ikka vaadanud juba aastakümneid, aga ma ei ole seda eriti näidanud, kuna inimesed meil väga kardavad siiski baktereid ja meediast pidevalt töötakse, et kui parem keskkond on bakterite vaba, siis see üritus oli esimest korda, kui ma neid pilte nagu avalikustasin, koos ka tegelikult veeettevõtete ka kokku leppides enne. Ja tegelikult siin on niisugune probleem, mida keegi ei olegi nagu süüdi, kuna lihtsalt keegi ei ole teadlik. Et filtritesse võib tekida massiline bakterite kasv ja filter võib muutuda mitte vee puhastajast, hoopis vee reostajaks. Ja see eeldab seda, et lisaks nendele klassikalistele mikrobioloogilistele näitajatele, mida praegu terviseametid määrad, mis on see koolibakterid ja enterokokid, et vett vaadatakse põhjalikumalt mikrobioloogiliselt ja vaadatakse seda, mis seal vees, kui vees juba on ja mis tegelikult ei ole ainult need bakterid, mis vette satuvad näiteks inimese küljest nagu koolibakter. Meil on siin üks väike purgike, milles on vesi. Kai, mõne sõnaga selle vee päritolu ja mis seal sees, seal vee sees veel on? No see on nüüd üks ekstreemne näide ühest veest, kui nüüd loksutas on näha, et üsna sogane. Ja see on võetud nüüd ühest veefiltrit, mis oli siis enne maja pandud joogivetorule. Ja selle filtri koostis, kui me vaatame nüüd mikroskoopial, siis me näemegi sellist pilti, nagu meil taustal on, et kogu see pruun mass koosneb praktiselt filtrit või see bakteritest, kes on nüüd hakanud see filtrid olevat ja koondatud materjali nüüd lagundama. Need pilt läheb tegelikult hullemaks. Selle vee mikrobioloogiline portree läheb niisuguseks väga ägedaks ja värviliseks kätte ära. Ja ta läheb, aga see eeldab ka seda, et ennem see filter, mis on pandud nüüd selle vee puhastamiseks, ei ole valitud õigesti. See filtri materjal ja vesi pead kokku sobima. Ja tänapäeval ostetakse need filtri materjalid, need filtri täidised ostetakse kas Ameerikast patenteeritud graanulid ja pannakse kokku meie põhjaveega näiteks. Aga meil on siin Eestis palju asju väga erilised ja ka meie põhjavesi on suhteliselt eriline ja ainuomane. Ja nüüd meie põhjavee bakterid sattudes need välismalt ostetud filtri graanulitele, tihti lugu leiavad seal väga soodsa kasvukeskkonna, hakkavad paljunema, hakkavad selle graanuli katteks kasutatud näiteks magneesiumoksiidi hoopis toiduks tarbima ja selle tagajärjel vuhama. Nii et selle jutu niisugune väike kokkuvõtte võiks hetkel olla niisugune. On muidugi ülimalt oluline, et inimesed teaksid, mis vett nad tegelikult iga päev joogiveena tarvitavad. Ja juhul, kui see vesi on kraanivesi ja tuleb nii-öelda üldisest veevärgist, siis peaksid olema ka sellised võimalused, et inimene saaks igal hetkel teada, missugune see tema kodune kraanivesi on. Euroopa Liidus kehtiva korrakohaselt peaks inimestel olema võimalus saada veetootjatelt igal ajal infot oma kraanivee omaduste kohta. Paraku täna paljudel eestimaalastel niisugune võimalus puudub. Miks see nii on ja mis peaks olema teisiti? Nendele küsimustele püüame vastata kahe nädala pärast. Kütteperiood on alanud ja tahes tahtmata peame mõtlema, kuidas säästlikumalt oma eluaset kütta. Üks asi on teha seda võimalikult soodsalt, teisalt jälle võimalikult keskkonna säästlikult. Tallinna linna näitel võib väita, et kaugküte, mis 60% ulatuses põhineb biokütusel, on nii keskkonna säästlik kui ka rahakoti sõbralik. Uuring ütleb, et kaugküte hinnad Tallinnas on alanenud 5%. Oleme harjunud pildiga, kus külmal talveajal majadel ikka korstnad suitsevad. Selline pilt on hakanud Tallinnast kaduma ja suur osa linnast on läinud üle kaugküttele. Erandiks on muidugi Nõmme linna osa, kus vanemate eramajade hulk on suur, kuid kus männimets küttereostust püüab leevendada. Kaugkütte eelised seisnevad biokütuse kasutamises, milleks on hakkepuit, turvas ja iru elektrijaama prügipõletustehas.
kui me vaatame meie süsteemi praegu Tallinnas, Tallinna soojuse ja Tallinna soojuse operaatorid, siis Utilitas konserni, kellel kütab siis Utilitas Tallinn, see on siis nii, et nad on üsna palju panustanud tehnoloogiasse, on panustanud sellesse, et olla sõltumatu või vähem sõltuv siis Venema gaasist ja muidugi valitsuse aktsiisitõstmistest ja hästi palju panustanud biokütusesse. 1. jaanuarist 2017 hakkab kehtima 20%-line maagaasi aktsiis. Ilmselgelt on siis gaasiküttel eramajad ja väikekatlamajad silmitsi hinnatõusuga. On selge, et noh, need, kellel on väiksed katlamajad ja kes on gaasist sõltuvad, nende hind kasvab. Nüüd meie, kus meil 1. jaanuarist on 60% biokütus osakaal, meid see ei mõjuta. Küll tõsi küll välja arvatud see aeg, kui on hästi külmad ilmad. Et noh, siis me kettame gaasiga juurde. Aga põhimõtteliselt on ikkagi üles ehitatud meie võrgupiirkond sellisena, et 60% 1. jaanuarist on biokütus ja ülejäänd on siis muu, mis siiski hinda nii palju ei mõjuta, kui ta muidugi mõjutaks siis need väike katlamaju. Tallinna linn suudab aga oma kaugkütte hinnaskaalad hajutada. Seda võimaldab katlamajas paindlik kütuste valimine. Kaugküttega ühinemine annab tarbijatele kindlalt hinnaeelised. Tegelikult on Tallinnas praegu üsna head hinnad ja kui ma võrdlen praegu näiteks teiste hindadega, noh, võtame Pärnu, võtame Tartu, siis kõikide nende suuremate linnade soojad on, sooja hinnad on kallimad. Meil on see praegu 48,8 eurot megavattund ja see on niisugune Eesti keskmisest natuke madalam ja see on niisugune üsna hea hind ja tõepoolest, kui me järgmine aasta selle biokütuse osas edasi liigume, siis on selge, et edaspidi ikkagi see gaasihind mõjutab meid ikkagi väga-väga vähe. Tallinna linn on esitanud oma soovi kandideerida Euroopa pealinnaks 2018. Roheline energia on ka teema, mis aitab kaasa selle tiitli saamisele. Tallinnast alguse saanud rohelise pealinna tiitel on Euroopas väga populaarseks saanud ja selle tiitli võitmine ei ole sugugi lihtne. Kui me alguses mõtlesime, et noh, et piisab sellest, et see algatus sai Tallinnast alguse, siis noh, nüüd on see jõudnud, ta on väga populaarseks muutunud, ta on väikelinnade PR-projektiks muutunud, suurtel linnadel on keerulisem konkureerida, seal võetakse arvesse, noh, absoluutselt alates ühistranspordist, küttest, jäätmemajandusest kuni rohelise kontorini välja, aga ma pean ütlema, et selle aja jooksul, kui me, noh, ütleme selle aasta jooksul, kus me oleme leppinud sellega, et 2018 me ei saanud, tegime uue taotluse, et 2019 saada. Selles vahemikus on ju jalgrata rendi projekt käima läinud, roheline kontor käima läinud, ühistranspordi uuring tehtud, et võrku muuta, rohealade osas Merimetsa parkiga nähakse vaeva. Nii et tegelikult need sammud, mis peaksid nüüd tagama selle, et meil läheb järgmises voorus paremini ja muidugi etteruttavalt peaks ütlema seda, et ka selle aasta võitja taotles kolm korda, nii et tega praegu taotletaksegi kaks korda, kolm korda ja on ka neli korda taotletud. Nii et noh, oluline on praegu see, et ikkagi inimesed võidaksid sellest tegevusest, mis me Tallinnas teeme ja mitte nii, et me ajame midagi paperil taga ja tahame saada mingit suurt aukirja või tänukirja. Oluline on ikkagi see, et inimestel läheb elu paremaks. Maailma looduse fondi raportis selgub, et aastatel 1970 kuni 2012 kadus ligi 58% maailma selgroogsete populatsioonidest. Peamiseks hävitavaks teguriks peetakse põllumajandust. Peruus ollakse mures kilpkonnade saatuse pärast. Amazoni piirkonnas lasti loodusesse umbes 17 000 ohustatud liikide nimekirja kuuluvat Tarikaia kilpkonna. Võimud loodavad, et käimasolev programm aitab metsaraie tõttu vähenenud loomade arvukust piirkonnast taastada. Petitsioonil, mis nõuab Rail Balticu suunamist olemasolevale Tallinn-Tartu-Riia trassile, on vajalikud 1000 allkirja koos. Kõik saavad oma allkirja lisada kuni 6. novembrini. Rohelised ootavad, et Riigikogu käsitleks Rail Balticu kulgemist riiklikult tähtsa ja avaliku küsimusena.
Kuni looduses pole veel pöördumatuid muudatusi tehtud, saab inimeste vahelisi kokkuleppeid ja paperile pandud otsuseid ikka muuta, nii arvavad rohelised. Selle tähtsa üleskutsega täna ka lõpetame ja ütleme jälle nägemist kahe nädala pärast.